والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر إلى حضر المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته ولبيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين وسن رسول الشيخ محمد بن محمد الغزالي وإلى رسول الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى رسول الشيخ المدني وإلى رسول الشيخ السدنجري وإلى رسول الشيخ بسم الله القلمباني وإلى أرواح جميع مشايخنا ومشايخكم أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Dan setengah daripada hak-hak kewajiban-kewajiban kita sebagai seorang muslim lawan keluarga, lawan tetangga atau lawan orang nang sakampung, bahwa berbuat kebajikan kepada tiap-tiap orang yang muslim barang sakuasanya, padahal tiada dibedakan antara ahlinya dan lainnya. Setengah daripada hak kita, kewajiban kita sesama muslim, bahwa jasidin berbuat kebajikan, kita berbuat baik kepada tiap-tiap orang yang muslim, siapapun orangnya, barang sakuasa kita, padahal jasidin tiada dibedakan antara ahlinya dan lainnya. Antara ahlinya itu kita ahli kebaikan atau orang yang kada baik, disuruh kita sebagai hak-hak kita orang Islam ini, orang baik lawan kita kah, orang yang kada baik lawan kita kah, itu jadi kita disuruh tetap baik lawan orang tadi itu, walaupun orang tuh kada suah berbuat baik lawan kita, apalagi orang tuh dasar baikan, orang tuh penolongan. Nah kita membalas juga pertolongannya tadi itu, dibaiki juga orang itu, dibantu juga. Kenapa ya? Karena inya baik lawan kita. Lalu lawan orang yang kada pernah berbuat baik bang, kada so menyarwani kita, misalnya pas kita ada acara aruhan misalnya, sarwani juga tuh orang tadi itu. Jadi jangan bini kada usah sarwani gen sidin tuh, semalam 3 kali pengantinan kita kan ada sarwani sidin ya. Nah jangan sarwani aja orang tadi itu. Kenapa ya? Misalnya tuh, itulah ngarannya berbuat baik asal orang tuh muslim aja tuh juga. Nah, amun orang tuh dasar memang baikan tuh memang kewajiban kita sudah tuh, disuruh memang harus kayak itu. Nah cuma kadang-kadang kita tuh lah amun nang orang tuh baik lawan kita tuh biasa kita baik juga membalas, tapi nang orang nu kada heran-heran dah, nang kada tahu di urang tuh kan timbul-timbul apa ngarannya minta bantuan kita.
Nah ini biasanya kita tuh bisa dilayani jarnya kada suah membantu kita aja. Nah jadi padahal dilajarakan oleh Sayyidi Syekh Abdul Somad Al-Palimbani di sini, di antara kewajiban-kewajiban kita lawan orang muslim itu kita tetap berbuat baik sakuasa kita. Nah, walaupun hati balawanan ya Allah, kenapa ya? Karena orang tuh ada baik lawan kita. Nah, jadi tetap kita baiki aja sih. Amun ma'amalakan sebuting ini kan bagus benar sudah. Jadi wali berataan semua. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi. Fa in asabta ahlahu fa huwa ahlu. Wa illam tusib ahlahu fa anta ahlu. Ujar Nabi nih, perbuat olehmu akan kebajikan kepada ahlinya. Ahli kebajikan artinya memang orang tuh baik gitu nah. Dan kepada yang bukan ahlinya, lain orang baik disuruh kita berbuat baik juga. Maka jika engkau membatuli akan ahlinya, adalah tetamu halamannya, tak balik-balik halamannya nya, tak huruf-huruf, makanya urun kan beciri juga nah. Kalau nang Melayu 554. Maka jika engkau membatuli akan ahlinya, itu maka ya itulah ahlinya. Jadi mun kita nih pas berbuat baik lawan orang baik juga, memang inya orang baik, pas bujur memang ahli kebaikan inya. Dan jika tiada membatuli akan ahlinya, maka engkaulah ahlinya jisin ahli kebaikan. Artinya orang tuh kada suha berbuat baik lawan kita, misalnya membantu kada apa kada, pokoknya masa mentupa muha bela batamuan nih misalnya, lalu kita baiki sidin dari itu, berarti kitalah orang baiknya kayak itu nah. Jadi amun kita berbuat baik lawan orang yang sudah baik, memang ia ahli kebaikan, lalu kita balas kebaikan juga. Tapi kalau kita membalas atau kita berbuat baik lawan orang yang kada baik, siapa ahli kebaikannya? Ya nang kita nang berbuat baik tadi itu, inya tetap kayak itu sudah orangnya sudah. Belum lagi bulan puasa. Song-song. Nah itulah jadi luar biasa aturan agama kita itulah. Kada ada nama bawa ibu musuh tuh ada. Biar orang memusuhi tetap baiki jangan itu. Nang kita agama Islam nih. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ra'sul aqli ba'dal imani at-tawaddudu ilan nas wastina'ul ma'rufi ila kulli barrin wa fajirin. Artinya ujar Nabi kita kepala akal. Artinya nang paling harat orang nang baakal itulah. Orang nang sempurna akalnya, kepala akal artinya paling harat sudah. Kayak apa? Kemudian daripada iman. Nah artinya orang nang bakal itu yaitu orang nang beriman. Yang pertama itu dulu. Bila orang tuh beriman on Allah subhanahu wa ta'ala, berarti orang tuh luar biasa sempurna akalnya. Napa? Yaitu jasidin berkasih-kasihan kepada manusia. Bahasa sayangan kadada merasa kawan tuh jadi musuh tuh pang sudah kadada. Orangnya beriman. Satu, itu paling tinggi akal sudah. Yang kedua, sali dia ini soalnya anak seorang laladuman nih. Alihnya itu menagur soalnya anak seorang laladuman juga. Ya anak laladuman tadi sudah tadi dah. Berkasih-kasihan kepada manusia dan berbuat kebajikan kepada tiap-tiap manusia sama ada ia soleh atau fasik. Jadi mun orang nang paling harat sempurna akal itu jan orangnya beriman lawan Allah, nang kedua penyayangan lawan siapa aja. Kada membeda-beda akannya orang saleh kah, orang fasik kah. Kada memilih kita ini kan ya. Kita ini kan apa ngarannya tuh kadang-kadang tuh nang saleh aja tuh kita kawan itu amun pindah kada tapi akur lawan kita, amun kada tapi sajamaah lain-lain. Nah itu tuh masih lagi kita belum sempurna tuh lagi kita rasakan jalan diri kita Tuhan. Amun kita kada patuh kita kadang-kadang tuh belum belum siap lagi berbuat baik lawan inya tuh. Tapi kalau kita sama-sama sudah kenal itu biasanya, nah itu sebenarnya belum lagi.
Belum tinggi lagi iman kita lawan Allah Subhanahu wa taala nih. Nangaran orang nang sampurna akalnya, sampurna imannya itu seberataan dibaikinya. Orang fasik, orang baik nang boroko kanang betatu kana apa kata tapi nya jika misalnya membayari minum tuh seberataan dibayarinya. Padahal itu ada sembahyang tuh ya. Ya aja hitung berataan berapa tuh ya. Anu kada usah aja orang kada usah alun kada tapi sembahyang di masjid, aya kada apa buat jual pian ya. Nah, itu berarti itu luar biasa tuh. Akal dan imannya sudah, kepalanya sudah paling sempurna sudah. Dan kata Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu an kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, yang penting kita tahu sudah, artinya kita ini belum apa-apa lagi. Amun kita masih membeda-bedakan tuh, sayang kita lawan orang saleh, sayang benar. Tapi lan orang nang kada saleh kita sebelah mata aja kuler mengawaninya. Ya paling kali kita tahu diri kita belum lagi. Nang harap tuh belum lagi, belum tinggi lagi akal kita, belum tinggi iman kita lagi. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ya'khudhu ahadun biyadihi fayanza'u yadahu hatta yakuna ar-rajulu huwallazi yursiluha. Walam takun tura rukbatuhu kharijatan an rukbati jalisihi. Walam yakun ahadun yukallimuhu illa aqbala alaihi biwajihi summa lam yansarifhu anhu hatta yapluga min kalamihi. Ini Nabi nih malah jadi nih. Nabi ini paling mulia sudah, paling tinggi pangkat sudah, kayak apa aja harapnya harap Nabi itu bang sudah. Tapi bagaimana Nabi malah memadahi lawan kita nih. Ujar Abi Hurairah adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada mengambil oleh seorang dengan tangannya. Orang nih mah bersalaman lawan Nabi, maka melapaskan ia akan tangannya itu hingga adalah seorang laki-laki itu yang melapaskan dahulu, maka ia melepaskan akan tangannya. Artinya Nabi itu jika bersalaman lawan sahabat lah lawan siapa aja tuh. Nabi ini kada melapas bedoh kecuali orang nang melapas. Kita berdahulu melapas losnya aja. Nah, sudah nih begini. Nah itu nah, mun orang kada melapas dulu kada melapas ini Nabi nih. Artinya Nabi itu menghargai lawan siapakah? Lawan manusia nih lawan kakawan gitu kadang bersalaman. Bang, mun sama-sama berpikir kayak itu kada ada yang melapas saya. Ayo lepas situ nang melapas berdahulu aja. Kisahnya mah amalakan jonehan. Nah, bisa lawas bersalaman lawas. Nah, jadi Nabi kita artinya Nabi itu menghargai banalan orang nih. Amun aku malapas jadi berdahulu kalau nya hendak lagi bersalaman katanya. Dan tiada ada dilihat akan lututnya itu keluar daripada lutut orang yang duduk bersama dengan dia itu. Nah, jaka duduk tuh Nabi kan biasanya tak keluar amun seorang tetap maju nih. Nah, tuh berarti Nabi tuh nang tak maju kada. Sama aja badataan. Jaka duduk bersabda sama Nabi lawan rakyat biasa lawan sahabat sama duduknya kada membeda-bedakan. Lutut Nabi kada kalau misalnya bila nangaran Nabi itu dimajuakan sedikit misalnya. Nah kada. Ini tawaduknya Rasulullah tuh akhlaknya nih. Nang sahabat ini kan orang biasa, Nabi kita orang mulia nih. Nabi kita kada pernah menonjolkan walaupun cara duduknya. Dan tiada seorang yang berkata akan dia melainkan ia berhadap atasnya dengan mukanya. Masya Allah. Nah, di antara akhlak Nabi inilah bila orang tuh memandiri Nabi, Nabi itu berhadap dengan mukanya. Ini misalnya orang bertakun lawan kita, bertiga misalnya datang bertiga nih. Nah ini nunggu pandir, nih jadi napa? Habis pandir anu pian bang. Nah jadi adik kita ini orang situ. Jadi kadang-kadang memalingi nang kita pandiri nih, menjawabi orang nih kada kamu hanya. Jadi nah ini. Jadi ada kita pernah menemui orang nang kayak itu pian. Bertiga kita bilang. Jadi sini menghadap berbalik-balik sih. Bagaimana pian? Pas nang ini pandir ada pulang. Nah kemudian dihadapi bujur, didangarakan, diperhatikan bujur nih. Orang nang memandirakan bepandi lawan kita nih. Nah, jadi apa ngarannya? Artinya memuliakan lawan orang nang mungkin ada nang masalah serius. Orang serius bertakon lain kita ke lain penglihatan. Diam dulu aja, gini dulu aja. Jadi ya seikong dulu pisahkan, hadapi bujur-bujur sudah. Nah, kita jawabin. Misalnya itulah Nabi kita tuh kayak itu melajari.
Jadi ini tiada seorang yang berkata akan di pepandiran nih, maksudnya lawan Nabi, melainkan ia Nabi ini berhadap atasnya dengan mukanya. Kemudian maka tiada memalingkan ia akan mukanya hingga selesai seorang itu daripada berkata. Mbak sudah tontong dijawab sudah, hanya Nabi pulang, siapa pulang nang ada masalah dihadapi pulang orang itu. Nah ini ya akhlak Rasulullah itu, artinya Nabi ini siapapun lah nambah takun lawan Nabi itu dihadapi itu nang itu. Adik kita ini kadang-kadang men orang pina preman atau pina kada sesuai lawan kita kuler melayani. Kuler melayani kenapa ya kita? Ada penting juga jangan ditakunakannya itu jarnya. Ada juga kada patuh juga aku jar. Nah, kalau kita nangka itu berarti kita belum lagi Allah. Itu aja sudah makam kita lawan orang-orang saleh, apalagi menurut Nabi. Nah, kada belum lagi. Makam kuburan aja hanya kita. Lain makam wali belum lagi. Kalau Ustaz Ohan pinanya Parakpang sampai makamnya sudah. Kalau Ustaz Arul sampai Tadahulu sudah. Udah sampai tuh. Luar biasa ya lah. Dan setengah daripadanya lagi bahwa artinya akhlak nang hak-hak kita orang Islam nih. Setengah daripadanya bahwa jangan masuk kepada rumah seseorang melainkan dengan meminta izin daripada seseorang itu 3 kali ya. Jadi bila kita hendak ke rumah orang tuh, Assalamualaikum, Assalamualaikum, boleh masuk kah? Tanya, Assalamualaikum, adakah orangnya? Gitu. 3 kali, bila sudah 3 kali ada orangnya, boleh lagi sudah. Soalnya jalan dapur, no ada aneh berabahan orangnya aja. Itulah. Tahu. Menyalok jalan tahu jendela nanya. Sakahnya nang bini kada bawa tangan di dalam. Astagfirullah aja, mendaiku, Assalamualaikum pada mendengar-dengar aja. Itu boleh nang laki menyunya. Kenapa kan diusir boleh nang kayak itu. Cuma ini aturan dalam fikihnya nilai dalam tapi kalau dalam orang bersahabat nah kadang-kadang tuh kalau kita masih beizin itu dalam nang kitab Tandil Mughtarin lah boleh kita masih lagi beizin lawan kawan itu belum kawan bujur lagi jar. Nangaran kita bakawan bujur itu rumah kawan itu ya rumah kita bang sudah. Cuma ya beli lihat jopang ya Allah beli lihat juga jangan dia teman-teman patuh benar seben hari ke situ pas benar bila jam-jam 11:30 datang 4 makan dopang tadi sudah tahu benar jadwalnya ya Allah sudah tapi ya nangka itu bang orang bakawan buju tuh harus kayak itu orangnya. Nah cuma dia nang aturan di sini dulu jadi aturan sebenarnya itu artinya bila kita napangannya ke rumah orang itu mesti beizin dahulu. Dan jika tiada memberi izin ia baginya maka berpaling ia daripadanya. Nah ini aturan yang aslinya atau adabnya tuh. Karena sabda Nabi SAW al istizanu salasun fal ula yantasitun wasaniyatu yastaslihun wasalisatu ya'zanuna aw yarudun. Nah, ini banyak balikannya. Artinya meminta izin itu 3 kali. Maka yang pertama itu mendengarkan bagi orang yang mempunyai rumah itu. Assalamualaikum. Ada dengarkan. Bilainya kada ada sahutannya sekali lagi. Nah, jadi nang Assalamualaikum. 3 kali kada itu jadi sekali Assalamualaikum ya gitu. Dengarkan dulu kita. Orang tuh kalau ada aja orangnya rumah panjang benar ya lah. Oh bukan, adik kita kan biasanya menjawab dari orangnya tuh aja, ada orangnya aja. Assalamualaikum ya, dinyaring ya lagi ya ada panggilan orangnya sudah, ada orangnya sudah cuma berabahan melihat TV misalnya, orang di kampung lebihnya kayak itu berabahan ya loh. Dan yang kedua supaya membaiki akan hal mereka itu dengan bersiap-siap diri mereka itu. Jadi yang pertama ada orang aja, ada orang jenang di luar nih, jenang di dalam. Assalamualaikum ya kita. Jadi yang dalam rumah ada orang pinanya. Berpintaan ya Allah, Assalamualaikum ya pulang. Nah bersiap-siap lagi jak orang berpintaan tuh, napa nih nama pinanang
Sudah diumakan orang sudah misalnya nah siapakan duit ya kita belum baju dahulu. Jadi bukan kita nang meracap assalamualaikum nggak ada. Jadi dengarkan bila sudah adangi dulu aja. Nah berarti ada orangnya. Dan ketiga supaya memberi izin mereka itu atau menolak mereka itu akan dia. Jadi bila sudah 2 kali itu ada aja pinanya orangnya tapi kedemehiran nih itu berarti orang tuh menolak. Tapi bila orang menerima tungguin sama aja. Ini lagi masang salawar lagi aja. Nah misalnya tuh ya orang kalau orang ada saat malam siang barang misalnya Tuhan. Nah, jadi lalu apa ngarannya kita hadangi aja, bukai orang masuk berarti ya. Itu adab ngarannya aturan-aturan Tuhan, aturan nang aslinya nang kayaknya cuma ya yang kadang-kadang kita kalau sudah nang bahasa pupusa kali kayak nang rumah paman, rumah acil itu kan ada bahasa assalamualaikuman lagi sudah. Dalana. Nang kayak itu tuh kah? Ya aturannya nang kayak ini, nang sebenarnya ialah nang sebenarnya ini beradab nang kayak ini. Nah cuma kayak tadi tuh Bang kadang-kadang kalau sudah keakrab-akraban itu tuh kada lagi adab tuh hilang sudah. Hilang sudah adab kita nang pikirnya nih hilang sudah tasawufnya nih. Akrab tuh Bang sudah kadang-kadang pas jadwal makan tuh makanan kan sudah aku nak ke rumah ikan makan jar. Banyak ya nang kawan-kawan kayak itu bilang masak sudah aja. Ya. Nah jadi itu hilang. Jadi kalau sudah orang akrab hilanglah adab memang kayak itu sudah. Kalau orang tuh akrab benar biasanya adab hilang. Cuma kita ya tadi tuh Mbak ingat-ingat juga Bang ya adab tuh diingatakan juga. Biasanya tuh kalau kita sudah patuhan tuh kita kadang bawa duit sengaja kawan binam bawa duit. Duit ya. Nah ya. Hanya duitnya kita bayar yakan dan itu. Tapi si kawan tadi kan tujuan yang kayak itu tuh. Nah jadi dalam telah bila sudah orang itu akrab sakatal adab gugur adabnya. Nah, orang lawan akrab lawan guru misalnya adabnya hilang sudah. Ada tahu lagi nih perguruan ini hilang sudah adabnya sudah. Ya kayak itu Pak akraban tadi itu ya memang kayak itu sudah. Makanya kalau kita tuh kadang-kadang tuh ingat juga Bang ya lah dilihati juga tuh keadaan tuh nah. Oh ini perguruan, oh ini anak buah seorang misalnya. Cuma ya keakraban tadi itu nah itu kan ingat di diri lagi sudah. Lalu hilang adabnya. Nah kayak itu orang nang bersilaturahim kayak itu juga tuh. Orang bertetanggaan kayak keluarga datangnya jar ya. Ambil aja buahnya sih dimejinakannya sudah aja. Seharusnya kita mengambil buah orang tuh pada tapi karena kita akrab benar kita putik berdahulu habis buahnya hanya pada. Nah dalam ilmu dalam ilmu tasawufnya kada bagus cuma dalam segi orang bermasa anut kada apa-apa itu. Diizinakan aja tuh. Kenapa ya? Biasa sudah sih. Ayo aja ambil aja. Misalnya desa buju diambil sekarang berjualan pulang. Nah itu kurang adab ngarannya. Terus kemudian dan setengah daripada akhlak kita hak-hak tetangga tadi ini. Berperangai dengan segala orang muslim itu dengan perangai yang baik. Dan memperbuat ia akan sekalian mereka itu dengan sekira-kira jalan yang disuka oleh mereka itu. Artinya pokoknya kayak apa supaya orang senang gawian kita nih menyenangkan orang itu diantara akhlak nang mulia juga. Lawan orang muslim nih perangai kita ini kayak apa supaya mereka itu suka lawan kita. Jangan adanya kita orang takutanan. Nah iam datang am sidin ya. Iam bah rusak acara kita aja. Nah itu tuh kita kada bagus itu kayak apa supaya menyenangkan orang aja adanya kita orang ketujuh bila kita kada ada dicari yang lah nah itu bagus itu bilanya kada ada dicari nah itu dong bagus dan setengah daripadanya bahwa mentakzimkan orang tua dan setengah daripada hak-hak orang Islam nih bahwa mentakzimkan orang tua dan kasih sayang kepada orang muda. Artinya lawan ang tuha, takzim membesarkan, menghormati, menghargai. Lawan orang tuha, Tuhan apa ya tuha umurnya tadi itu. Biar nang kakak kelas orang, nah itu lain sudah. Orangnya tatuha pada nang seikungnya, si singut masih hirang, nang seikungnya putih, nah itu paling gak ada takzimnya lawan singut sidin tak putih pada seorang dulu itu. Dan kasih sayang kepada orang muda. Nah, ini termasuk akhlak nang mulia. Jadi nang tuha sayang lawan nang muda.
nang muda membesarkan lawan nang tua, saling menghargai lah itu sudah. Ujar Nabi, enggak kanakan juga nya orang tua ada mungkin. Abahnya nukarakan warai. Laisa minna man lam yuwakir kabirana wa yarham sagirana. Rasa-rasa anu dalih puasaan sudahan. Suasananya nih sudah. Nah, suasana laduman dulu kan. Laisa minna janabi man lam yuwakir kabirana wa yarham sagirana. Bukan daripada kami. Nah, kalau kita yang seperti ini berarti lain buhan kami janabi. Mun nabi memandai lain buhan kami, ya sudah. Siapa? Kada diakui umat oleh Nabi nih. Orang yang tiada mentakzimkan orang tua kami. Jadi maksudnya orang tua kami itu nama buhan orang tua Tuhan nih. Nah anum-anum nih. Nah ini kadang-kadang ya kita nih bulan nang Tuha sesuaikan kayak Tuha juga kelakuan ya lah. Nang alih ini kita nih ya tadi nang Tuhan ini menghuluakan juga. Menghuluakan juga sekalinya benar sama juga selalu nang anum. Jadi nang anum ini kadang di diri juga lagi sudah. Kali maharga wani manyipak lawan sandal nang Tuha misalnya. Nang Tuha didudiakan be sorong asian sidin. Dudiakan kai dudiakan sidin aja jauh mah bulik sidin bedahulu. Nah ini soal adab tonggarannya. Kalau kada diakui umat oleh Nabi itu aja sudah. Bahayanya nih lah. Bahayanya kada menghargai orang Tuhan yang ini. Nabi kada mengakui. Nah itu pinanya ringan aja bang. Simpani tongkat sidin ya. Sipak sandal sidin ya abut setengah harian sih menjadi sandal aja kakan-kanan menyipaknya sekali hari kiamat sarikin Nabi sana aja Nabi lain buhan kami kenapa ikam kada menghargai lawan orang tua jangan pinanya ringan adalah tapi Nabi mau ucapkan laisa minna bukan daripada kami orang yang tiada mentakzimkan orang tua. Nah, cuma yang Tuhan ini ingin bisa-bisa aja ya pokoknya Tuhan kita ini pacangan mudah-mudahan panjang umur jadi orang tua juga jadi mahar jadi tahu kayak apa rasanya jadi orang tua tadi nih dan tiada kasih sayang akan orang muda daripada kami. Nah intinya sama-sama mengerti nang Tuha memahami lo nang anom menghargai lo nang Tuha selamatan sudah ya lah. Nah, jaka imam misalnya cuma ya tadi jakamun jadi pemjaka imam sembahyang ini kita kada nang Tuha ini kada jadi ukuran nang ukuran tuh orang nang ilmu orang nang sah sembahyangnya biar Tuha ya tapi kada bisa misalnya yang tapi disurung-surung pian Tuha aja aku jadi hanya sekali ke masjid kayak apa yole aja nah jangan maju-maju kita mun kita kada bisa jangan dia maju sekali sampai Allahu Akbar diam sih dia kada tahun apa nang dibaca menggetar bismillah aja bismillah sih nang makmumnya malah jeri lawan nang imamnya misalnya kenapa ya nama amalakan pian Tuha pangjar nah itu kan kawa tuh kita nang munnya nang amun nang Tuha tapi kosong ilmunya nih jangan tapi hendak maju bakalah kita pian aja aku udah bisa kalau kada hafal tempat ya aku ada hafal ini nah, itu modalnya Tuhan gitu misalnya tuh kayak lah ya Allah. Jadi nang Tuha tadi itu artinya punya bisa ada memang ada modalnya nah kita hargainya jadi intinya itu apa ya kalau dalam imam ini harus sah bang sembahyang ya lah harus sah sembahyang bujur-bujur Tuhan nang anom tak bisa misalnya aja tapi ya tadi tupang beizin paling ada ulun supaya kita sah sembahyang tadi ini dalam masalah masyarakat tuh kalau nambah jalan misalnya Tuha daluakan jaka bisu sorong daluakan dulu apalagi sini di pelataran pinanang na micik parot lapar ya ide sorongi bedahulu sih. Nah, jadi jangan kita mun kita kada menghormati lawan nang Tuha kada mentakzimkan nang Tuha tadi itu kalau kita kada diakui umat oleh Nabi. Nang Tuha pun kayak itu juga. Mentang nang Tuha, aku Tuha tahu lah sini aja. Situ hanya datang ya. Nah, ini ya juga kada mau mengalah nang Tuhan yang bilang kada bisa menghargai nang anom nih udah be anom tarus tuh bang sudah kada kau maju amun nang Tuhan di manguluh misalnya lah kada paham nih kada kau maju nang anom tadi itu maka bila inya kada ada nang anom nih nang Tuhan matian jual lagi sudah masih git jual kada ada lagi gunanya orang kada bisa berataan mun aku masih ada jangan sampai situ maju aja mun aku masih ada itu jangan macam-macam nah itu jangan kayak itu kita karena kita pecangan kadadaan maka nang anom itulah nang menarusakan kita
tetap hargai ya. Jika misalnya seorang 2 haul, nak anomnya 2 selamat ya lah. Paling kada taqabbalallahu minkumnya barang nak anomnya tuh. Taqabbalallahu minkum minna wa minnanya barang. Ini mulai nang pamulaan sampai tuntung kada mau unjuk-unjuk lawan kawan di higa misalnya. Seorang tuha tahulah aja. Nah, ini nang tuha kada menghargai lawan anom ngarannya. Kalau kan didakui umat je oleh Nabi itu sudah. Saling menghargai lah itu aja sudah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam min ijlalillahi ikramu dzisyaibatil muslim. Min ijlalillah ikramu dzisyaibatil muslim. Setengah daripada membesarkan Allah Ta'ala itu yaitu memuliakan orang tua yang muslim. Tanda kita membesarkan Allah maka kita memuliakan orang tua katanya. Nah, jadi orang tua ini kadang kawa dibuang-buang. Udah kita tulang kayak Quran buruk jurang. Ini Quran walaupun orang itu jahil misalnya kada bisa aja kadang paling kada hadirakan barang. Diundang barang orang tua tadi itu. Sebab bila kita buang kada kawa ketulahan depan sudah disurung kada kawa ditagok layat orang dibuang sayang. Nah, harus dimuliakan, minimal memuliakan sintuha sudah banyak pengalaman macam-macam. Nah, jika ada titilaman amparakan misalnya anda kian pian maju bersandar kayak seorang kada bersandar misalnya ada orang tua suruh bersandar sidin sebab sidin itu diantara memuliakan orang tua. Marah kita misalnya ada berdiri berduduk biasa aja. Ini kada kon balik itu pang diam sudah. Pada seorang anom nang tua-tua makam nah. Ngalih suruh bersandar aja. Makanya ulun bila ada orang tua tuh bersandar maklum aja berarti tua tuh sudah. Menang anom bersandar tuh mengaku Tuhan. Misalnya lo kada bersandar lagi ya nih lah. Dan setengah daripada artinya kita menghormati lah itu niatnya tuh menghormati itu karena hendak memuliakan Allah tadi itu. Lalu kada bersandar lagi dia ini sama sidin tuha pangjan. Ayo kai anom ngarannya. Setengah daripada kesempurnaan membesarkan orang tua itu bahwa jangan berkata-kata orang muda itu melainkan dengan izin orang tua. Ini pang pada orang tua habar itu bila orang tua nila bepandir lalu kak anak pinanang pandir lalu sadiki orang diam ya. Memang dasar ke itu aturannya. Jangan bedo. Jadi jika orang musyawarah tuh nang Tuhan dulu. Menang Tuhan ini berdiam bedolo. Kada ada saran una anu mai kuriak lah. Nang padahal atunya nang Tuhan dulu itu nah. Jaka bepandir tuh sorong nang Tuhan dulu. Jaka orang nang belamaran ya gini nah Ustaz gini nanya. Oh ada apa aja napi ada kai misalnya kai nang bepandir. Siapa ya tapi ya tadi itu bang diatur bedolo artinya supaya nang kita menghargai nang Tuhan tadi itu. Kecuali nang Tuhan menyerahkan ya lah. Nah aku kada kawan nah. Padahal aku bang seharusnya cuma aku udah bisa situ aja nah itu izin ngarannya sudah. Jadi aturan kita, adab kita, sempurnaan adab itu jadi membesarkan orang tua itu jangan kita berpandir-pandir orang muda nih melainkan izin orang tua. Seperti kata Sayyidina Jabir radhiyallahu an, qadima waktu Juhainata ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faqama gulamun liyatakallama. Faqala sallam mah ba'inal kabir. Nah, ini Nabi malah jarakan. Telah datang orang ziarah daripada kaum Juhainah kepada Nabi. Rombongan Juhainah datang ziarah lawan Rasulullah. Maka berdiri seorang muda karena hendak berkata. Diri sakanya na anom. Jadi jen Nabi kita diam megam. Mana nang Tuhan mana? Mana orang yang besar kamu? Biar ia berkata-kata. Jadi jangan nang itu nang Tuhan dulu di pandir itu memang kayak itu. Ini ngarannya menghargai karena Nabi memadahkan lain bukan kami ya Nabi bila kada memuliakan manfa'zim orang tua. Cuma ya tadi kita nilai mun sudah tuha yang kalau jadi kita artinya mun ada nang tapintar pada kita jangan juga kita nang nyata-nyata salah pendapat seorang sudah nang Tuhan ini aku tuha atau aku tuha aja kalau mau kalah sekalinya sidin mengaras. Belum sembah dikarasi orang jadi jangan anom maaf kayai maaf benar apa aja bulik kayak bulik merajuk sidin misalnya 2-3 bulan kada kamar sedikit lagi misalnya ini jangan juga kayak itu ya paham seorang ada Tuhan sudah kada kawan lagi jual lagi sudah
Ya ngaran nang pikiran kacamata kadingan maandak juga sanda tapa huruf-huruf tapi bila sudah nang anu maju iki tapi salah orang muda tak kuringan barataan. Cuma kaganangan belajar nang Sairus Salikin ranayana barataan lagi sudah. Nah jadi tolong nah jadi kita aja aku umpat duduk barang tak. Jadi Tuhan ini kada perlu pandir lagi sudah umpat ambil barakahnya aja itu seharusnya. Kalau kita sudah tuaan misalnya kada perlu nang aku dua salamatnya lah aku ini aku ceramahnya. Kita diam lagi sudah. Nama minakan aja jangan lagi penan umpat kayak masih anom aja lagi. Nah anom pulang diberi kesempatan. Ya kayak ujul lah. Nah itu. Nah, kita ini kan bulan puasa nih Ustaz Harol yang ada Ustaz Ohan nah anu di sini nang Tuhan kita mendukung aja lagi ya lah umpat memberi semangat aja lagi sudah amun nang anom nang ini kayak Ustaz Harol ini disingkirkan kita siapa lagi nang diharap wah Masya Allah ya lah ya kayak nah Masya Allah nah jadi artinya bekerja sama itu supaya maju untuk agama juga Tuhan untuk orang banyak juga kita supaya pahalanya sama aja barataan nang duduk wara dapat pahala juga tapi jangan mencamuhi sudah nang duduk mencamuhi pulang dikit lagi dan lagi tersebut dalam hadis Nabi SAW ma waqara syabun syaikhan li sinihi illa qayyadallahu lahu fi sinihi man yuwaqqiruhu. Malam Senin kita libur kita sudah beberapa bulan puasa menyambung subuh. Tiada membesarkan oleh orang muda akan orang tua karena tua umurnya. Nah ini karena memang sidin tua pada kita. Apalagi dasar kai misalnya ya Allah tua juga nih. Melainkan disertakan oleh Allah Ta'ala baginya di dalam umurnya itu akan orang yang membesarkan akan dia. Jadi artinya apabila kita nih memuliakan orang tua karena sidin tua juga pada kita. Kecuali Allah Subhanahu wa taala nih menyiapakan kina lawan orang-orang muda supaya memuliakan lawan kita. Artinya kita nih berarti pacangan panjang umur. Bila kita nila memuliakan orang tua, Allah akan takdirakan orang-orang muda kita yang memuliakan kita. Artinya merasakan juga tuh kita kayak apa rasanya dimuliakan orang tuh. Didahulukan orang macam-macam dihargai orang kenapa ya karena kita di waktu muda menghargai orang nah, mungkin jadi kalau mungkin gini ya lo mungkin orang nang Tuhan nang tapi dihargai mungkin lagi anomnya sini nggak itu juga kalau kada bisa menghargai orang tua pas panjang umur ada sandal disipak kurang tongkat sini dipatak kurang kakanakan membuangi apa munang lawan seorang lawan orang tua kayak itu juga misalnya. Ini kan aja Nabi kita, bila kita nih memuliakan orang tua, Allah akan siapakan orang-orang yang memuliakan kita. Maka uji Imam Ghazali nih, terakhir nih. Wa hadhihi bisyaratun bidawamil hayat, falyatanabah laha. Fala yuwaffiqu li tawqiril masyayikh illa man qadallahu lahu bitulil umri. Dalam hadis ini menyebutkan seorang yang muda yang membesarkan orang tua dan mentakzimkan akan dia mengkhabarkan itu berita dengan dikekalkan lanjut hidup orang yang muda tadi kan pacangan ada orang menghormati kita waktu kita tua berarti kita panjang umur maka engkau ingat baginya bujur-bujur maka tiada diberi taufik bagi membesarkan orang tua itu melainkan seorang muda yang dihukumkan oleh Allah Ta'ala baginya dengan lanjut usia umurnya. Nah artinya berarti mau hendak panjang umur ya Allah mau hendak panjang umur nih hendak merasai Tuhan ya hormati orang tuh Tuhan bakal kalah aja itu jangan anu-anu ini bakal aja jangan dimamai itu jangan menyahut di mamai menyahut aja pian yang salah aja pian ini aja nah, itu kita kalau handap umur kita. Jadi supaya intinya Imam Ghazali dalam hadis ini intinya berarti bila kita hendak panjang umur berarti kita akan diberi taufik oleh Allah Ta'ala. Nah menghargai lonang Tuhan ya Allah. Kayak apakah kita caranya masing-masing apakah sandal sidin kah dipalingakan jangan diopong di anak di atas benar itu mulu-hulut pulang. Sandal orang kaya di anak di dalamnya kita horok dibalikakan kemudian banyu sidin dianuakan. Kadang masih orang alim ini pokoknya orang tua pada kita. Supaya apa niat kita ya mudah-mudahan kita panjang umur nah sambungannya insya Allah kayaknya di bulan Ramadan mudahan panjang umur kita barataan
Ini menghadapi bulan Ramadan yang lah mungkin malam Selasa kah, malam Rabu kah tarawihan begini. Mudah-mudahan kita ya tadi artinya kawa memuliakan bulan Ramadan yang diberi kesempatan oleh Allah Ta'ala nih. Niatakan hendak tarawih, niatakan mengaji, niatakan yang baik-baik. Kemudian yang bagus juga kita hendak nang berbuka bersama ya di masjid Kencana itu Allah. Namun ada rezeki itu kita apanya kah kurma kah banyu panas kah diantar banyu susu kah banyak hayana meminuminya. Ya, wadah kenapa kah? Amun kita di rumah istilah kita menyaruani tabanyaki bawa ke langgar aja, bawa ke masjid misalnya. Nah itu diantara pengaruhnya kebaikan-kebaikan di bulan Ramadan itu buka bersama termasuk. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat dan kita diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala. Kawa kita menghidupkan malam dan siang bulan Ramadan kena amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana. Allahumma tawil a'marana bi ibadatillahi ta'ala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.